ini bangke class 6 chapter 7 class 6 chapter 7 kena cek bono na question number 1 kala kono add the following 2 by 3 plus 1 by 4 number B 4 by 7 plus 2 by 9 number C 3 by 4 plus 4 by 3 and number D 1 plus 3 by 5 this la pusai dolo la si dak dolang tame pinilan A B C D an pini than kon po si la A B C D an pini ke thanan long untuk manglang don pa menon la question pen si joike pen itum thek jima sob jima masih na number A bangke nadak kupon lo first denominator bang lang plang oi aruma bang ndalo denominator aruma lang plang oi 3 and 4 plus te kasan no 2 by 3 plus 1 by 4 jadi na denominator bang pilih kilang nengke denominator bang you can itum pilih kilang nengke LCM kilang nampo LCM ke lake itum aja 2 benam de 4 2 benam de 4 benam de di si lake direct lah multiply kacok 3 4 are 12 this 3 4 are 12 LCM claim betul betul claim jawab how 3 pen 4 betul 3 pen 4 LCM claim kita tu dah ke 2 benam dia mesti 3 benam 3 benam 3 4 benam 2 benam 3 before again itu nak ke 4 pen enang po but 2 pen end kita 2 pen sama depan nak ke this again and 3 again 2 1 lain dekat sang ke 1 this 2 3 2 are 6 this okay 6 2 ya ke 12 12 deh silakan si babang pol si direct kopila itum 12 n lo berarti 3 bang play denominator langoy denominator bang 3 la 12 containment si denominator ke lima 3 bang ke 3 1 ja 3 2 ya 6 3 ya kopila 9 and 3 4 are 12 deh 3 4 ke 12 long lo 4 pendak dong ha 3 4 ke 12 long lo ingkala athang numerator bang kan dolang numerator bang 2 do sedak multiply dengan ledake la pon ko bayar ko pasti itu into kan lakha 2 deh jumlah 2 dolo ingke next ke la bang complete lo deh next bang kita lang ke plus la so san bang plus bang lo next again la 4 bang ke 12 denominator pila 4 bang pila 12 pelong ni the time lo 4 1 4 4 2 ya 8 4 3 ya kana 12 they 4 3 that 3 4 3 6 12 long lo into attack kana numerator kana lo 1 de la 1 3 4 12 lo 3 3 4 12 lo de 4 3 12 lo and get 3 4 12 la multiply long ke denominator numerator si multiply to pian b number ma do so dak la kanan ingkene da ingke nasi pilih bang supo la tu multiply no la ke numerator dak denominator ke janji po numerator la multiply no 4 2 ja kan la 4 2 ja 8 ingke apa option is lebih sign में plus de plus ingke 3 1 ja ke pila 3 1 na 3 de la si dak itum multiply answer tum long at lo next ke ante pila pelang halang ke tum plus no dak plus san do di 3 8 plus 3 kan la it 9 10 how many 11 di 9 10 11 by 12 lake itum cross multiply ta than e lo lake cross multiply than e this is the answer la de number 1 ke lage sob ta lo ke de next ke tum claim halang ke number B la pa da chokoma na chopo pote pa da de next number B next kita number B dan number B bang ha number B bang ke 4 and 7 plus 2 by 9 deh masih itu next la pasang thola claim noi LCM ke lekon po la tumta dan odd number tangke LCM de pinang dam de la si la ta odd number bina possible 7 7 9 jak anpa 7 9 jak pata 7 9 are
63 deh. Itu mereka 63 si tok nang kopo. Deh. Itu mereka denominator kan nak bilang ni pakai 63 deh. Itu mereka pilih mereka 63 tok nang kopo. Akhirnya ut number ke itu LCM claim tad itu nandam ui deh. Nasi direct multiply kenal 63 deh. 7 एक घंटा में 63 के long लो 7 9 और 63 दे 7 9 के 63 लो into numerator का नंबर हो के तो क्या 4 डायरेक्टली हो साइन के प्लस datang tela 9 नंबर के 63 के long किलो नहीं कान लो 9 7 जैसे 63 दे 9 7 63 numerator का नंबर दा multiply बिना कान लो cross multiply इनके लिए पिला 2 दे then इनके लिए dapat ला numerator bangke so denominator aru mang jipo 63 deh dan numerator atau multiply nam herason 94 kan lo 36 deh ini plus 7 2 kan lo 14 deh tangke ingke la ke kan poho aber ke 63 bang po ingke atum plus na kan lo atum plus na kan poho 4 plus 6 ke 10 deh 4 plus 6 के 10 लो 1 remainder 1 plus 3 के 4 plus 1 के 5 दे तुम ला के आंसर दे तुम क्रॉस मल्टीप्लाई के दाम दे लो के लसे आंसर 50 बाय काना 63 दे चलो के दे क्लियर ना ऐसे नम नेक्स्ट बांग पिलो बांग 2 पॉइंट है क्वेश्चन नंबर सी दे ला चक क्लियर के दे क्लियर बोल के पता है ना नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सी Question number C pila 3 by 4 plus 4 by 3 deh 4 by 3 betul kan pala numerator ke tum pila LCM long tum pila long ke tum ke kata odd no laki event laki odd laki tum pila ke dam ede kata LCM claim ek pila ke dam hai so 3.4 atau 3.4 4.3 7 deh asal kan nanti laki ho 12 itu 4 3 12 deh 12 ke pila laka itu LCM answer long lo nasi 4 bang ka how many time spend 12 ke lepo 3 time deh 4 3 ke 12 into attack numerator kan lo 3 plus and 3 dak numerator dak bang ke 3 lo deh dak 3 bang ke kan time 12 long po 4 deh 4 into attack how many number is this numerator kan lo 4 lalu berarti next kan denominator के 12 अंजुली पो 3 के पिला 3 into 3 के पिला 9 इंगला plus का plus अंजुली पो अंते 4 into 4 का ना 16 दे तंगते next के अंते पिलो लॉक तेलंग जिलांग के 12 अंजुली पो denominator के next के लपन plus ना हो 16 plus 9 का ना 6 plus 9 के कान बनते 15 दे 5 इनके ला 1 दे 1 plus 1 के का ना 2 25 दे 25 nasi C answer kala 25 by 12 deh nasi chol ke deh clear ke deh pate no next abang lang na number D next ke pila number D bang pila 1 plus 3 by 5 1 plus 3 by 5 deh nasi Kesan atum da denominator toy ke lage daka denominator ave de denominator ave pete daka pilo doge ha daka da bang 2 पर 5 तस्ता दा अजत ताबे ता दा पilo ke doning ke 1 ke dolo pilo mathana po da अजत ताबे pilo दा pilo mathani ke 1 do here 1 pen 5 के लगे LCM से के 5 रंगीली po de 5 तंग के दा 1 dolo 1 abang ke कंटा में से 5 के लिए नहीं 1 के कंटा में 5 के लिए नहीं 5 tam di 1 5 ya 5 di tindak 5 yang lang 1 5 ya 5 lo into attakan dala lag 1 di la 1 dalo plus ini plus ini 5 ke kan time pen lo 5 ke ini ke 1 time 5 1 as 5 into attack kan number dah do ke 3 di tangke next la 5 5 20 podi tangke 5 1 ya multiply lo 5 1 are 5 5 1 are 5 इनके प्लस 1 3 या 3 1 3 या 3 दे तंगे नेक्स्ट किलो वांग जी 5 इनके ला 5 plus 3 kan la 8 deh
5 plus 3 kan lah. Tim kilong kini ke 8. Deh 5 plus 1 3. It is the answer. Này là answer rồi. Deh. Tengok ya. Chalo ke di lanta. Nasi next abang ke itum next abang ke itum kini dam tuna E F G H I lan dolang di E F G H I 5 ta dolang di. Nasi dah 5 ta abang ke mo next video bang le itum je tong thulu na.